Dewch ni weddio. Diolch yn idio Dduw am gyfle arall i ddod yma i ti ac yn cyflwyno'n hoedfa i ti ac yn gofyn i ti'n helpu ni dyrchafu dy enw di gorywch pob enw arall. Tywallt y lan ysbryd arno, mi ni'n gofyn hyn ôl trwy enw ac heddiant yn harglwydd Iesu Grist. Amen. Dewch ni ddechrau'n gwasanaeth drwy ganu'r emyn rhif 61. Emyn rhif 61. Mae Duw yn llond pob lle presennol ym mhob man. Y nesaf yw e fe o bawb at enaid gwan. Wrth law o hyd i'w wrando cri, nesau at Duw sydd dda i mi. Emyn rhif 61 gewn ni sefyll i'w chanu. Croeso yn gwasanaeth ar ôl yr oedfa fe fydd na luniaeth ysgafn drws nesaf yn y neuad. Fe fydd ein cwrdd gweddi misol yn cael ei chynnal ar y drydydd nos Iau o'r mis, sef nos Iau mis Mai 21 am hanner awr wedi 7. Fydd yn hoedfa nesaf pnawn Sul am hanner awr wedi 3. Ar wrth i ni gymryd y casgliad gen i ganu tra'r ein heistedd emyn rhyw 718. 718.
Bydd am darlleniad o'r 8fed benod o lyfr Amos yn yr Hen Testament. Llyfr anodd iawn I ddod o hyd iddo fe. Felly, sy'ch chi'n cyrraedd llyfr y Salmau, gyna ymlaen Eseia, Jeremia, llyfr mawr arall Ezekiel. Os chi'n dod o hyd I Ezekiel, yna mae'n reit agos. Daniel, Hosea, Joel, Amos. Felly, ddim yn bell I ffwrdd o Ezekiel. Yr 8fed benod, Gydechrau yn yr adnod gyntaf. Fel hyn y dangosodd yr arglwydd I mi a gwele gawellaid o ffrwythydd haf ac fe ddywedodd, beth a weli di, Amos, a mi ddywedais cawellaid o ffrwythydd haf, yna dywedodd yr arglwydd wrthyf, daeth y diwedd ar fy mhobl Israel, nid af heibio iddynt mwyach. Cyniadau y deml hefyd a droer yn ido ar y dydd hwnnw, medd yr arglwydd ddiw, llawer o gelaneddau a fydd ym mhob lle bwr'r hwynt allan yn ddistaw. Gwrandewch hyn, y sawl ydych yn llyncu yr anghenog I ddifod tlodion y tir, gan ddywedyd, pa bryd yr a y mis heibio fel y gwerthom id, a'r sabodd fel y dygom allan y gwenydd, gan brynhau yr effa a heleithi y sicl ac anghyfiawnu y cloriannau trwy dwyll. I brynu tlawd arian a'r anghennus par o esgidiau ac I werthu gwehilion y gwenydd. Tyngodd yr arglwydd I ragorfraint Jacob, diau nid anghofiaf byth yr un o'i gweithredoedd hwynt. O'n I chrin y ddeiar am hyn, ac o'n I alara I holl breswylwyr, cyfod hefyd I gyd fel llif a bwr'r hi ymaith, a hi a foddir megis gan afon yr aifft. Ar dydd hwnnw medd yr arglwydd ddiw, gwnaf i'r hael fachludo hanner dydd a thywyllaf y ddeiar liw dydd golau. Troaf hefyd eich gwyliau yn alar a holl ganiadau yn oernad, dygaf sachliau'n ar yr holl lwynau a moelni ar bob pen, a mi ei gwnaf fel galar am unmab ar ddiwedd fel dydd chwerw. Wele, y mae y dyddiau yn dyfod medd yr arglwydd ddiw, yr anfonaf newyn i'r tir, nid newyn am fara ac nid syched am ddwfr, ond am wrando geiriau yr arglwydd. A hwy a grwydrant o fôr I fôr ac a wybiant o'r gogledd hyd y dwyrain I geisio gair yr arglwydd ac nis cant. Y diwrnod hwnnw, y gwirafon glân ar meibion ieuanc a ddifoddant o syched. Y rhai a dyngant I bechod Samaria ac a ddywedant byw yw dy ddiw di o dan a byw yw ffordd Berseba a hwy a syrthiant ac ni chodant mwy. A byddai'r bendydd Dyw ar ei air sanctaidd ef. Gadewch ni nawr droi at ein harglwydd mewn gweddi. Diolch yn I ti o Dduw unwaith eto am gyfle arall I ddod yma I alw ar dy enw ac yn diolch i'n bod yn gallu dod nid trwy unrhyw ymdrechion ein hunan ond yn dod trwy enw ac heiddiant dy fab a'n gwaredwr yr arglwydd Iesu Grist. Ac felly o Dduw, I ni yn ddiolchgar unwaith eto sydd yn dod ata ti yng Nghrist. I ni yn diolch i'n bod yn gallu dod yn hyderus gan dy fod ti yn ein gwrando ni, dy fod yn ein gwahodd ni I ddod â deisyfiadau mawr ger dy fron. I ni yn dod a'n diolch I ti, yn dod a'n mawl am dy holl fendithion, ond hefyd yn dod â deisyfiadau, yn gofyn I ti I drigarhau o'r newydd wrthym. Y byddi di yma yn bresennol. O Dduw, I ni yn trysthau pan nad ydym yn teimlo dy bresenoldeb. Ac felly o Dduw, I ni yn gofyn pa bynnag cyflwr yr ydym ynddi. I ni yn gweddio byd y bresenoldeb yma yn y fath ffordd, a byddi di yn ein dwy ni i'r man honno rwy ti yn dymuno I ni fod. Gwna ni yr hyn dylsen ni fod o Dduw. Maddau ni nad ydyn ni mor aml yr hyn yn agos at yr hyn y dylsen ni fod. Ac felly o Dduw, I ni yn gofyn I ti yn ein gwendid ac yn ein methiant, a byddi di yn dwy ni yn ein tywys ni i'r man honno, lle byddwn ni yn byw bywydau sydd yn dy anrydeddu di ac yn dy ogoneddu di goriwch pob enw arall. Felly o Dduw, I ni yn gweddio, byddwn ni yn rhodio ar y ddeiar yma i'r pwrpas yn creuwyd ni. Byddwn ni yn dy ogoneddu di ym mhob peth y byddwn ni yn ei wneud, ond hefyd o Dduw, y byddwn ni yn mwynhau dy bresenoldeb hefyd. Felly o Dduw, gad I ni cael profiad blas o fwynhad o'th bresenoldeb. Ond o Dduw, i'r rhai sydd dal yn y giglin ac yn cyffesu ac yn edifarhau,
ac yn pwyso ar yr arglwydd Iesu Grist. Felly o Dduw, i ni'n gweddio ar ei ti fod ar waith yma yn ein plith. Bendithion hoedfa yma prynhawn hwn ac yn gweddio am bob oedfa yn ystod y dydd, y byddi di yma gyda ni a'ch bobl ar hyd a lled y wlad, y byddi di yn dod â chalondyd i'th bobl unwaith eto. Fel a fi yn y dyddiau gynt, y byddi di yn ymweld â ni, yn tywallt ysbryd arno ac yn gweithio clod i'th enw di dy hun. Felly o Dduw, trig ar ha nawr wrthym, i ni'n gofyn hyn oll trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Gadewch ni ganu emyn rhif 240, 240 o gariad anfeidrol ei faint, fod llwch mor anheilwng yn cael y fath o fraint. 240 yn ei sefyll i'w chanu.
Fe ddawyn testyn o llyfr Amos, yr 8fed benod ac adnod 11. Amos 8, adnod 11. Wele, mae dyddiau yn dyfod medd yr arglwydd dduw, yr anfonaf newyn i'r tir, nid newyn am fara ac nid syched am ddwfr, ond am wrando geiriau yr arglwydd. Ond nid oes na gymaint o adegau wrth ddarllen gair y Duw yn enwedig i ni'r Cymru. I ni'n gweld tebygrwydd rhwng ein gwlad ni yma yng Nghymru a'r Iddewon. Cymru wedi ei breintio cymaint. I ni'n darllen am hanes ein gwlad, diwygiadau di-ri, ac am meddwl am cyfnodau hir o'r hanes, bron iawn gellir dweud yn ddidor am ganrifoedd y bod na sôn am ddiwygiadau a diwygiadau. Breintiau yr Iddewon. Wel, os i ni'n meddwl am breintiau Cymru, ni'n edrych ar y breintiau'r Iddewon, falle o'r mwyaf. Y cenedl dewisiedig Duw, i'r bobl yma rhoddwyd gair y Duw, cawson proffwydi ar ôl proffwydi i egluro gair y Duw, ac atyn twy anfonwyd Crist y Meseia, mab Duw ei hun, at y genedl hon. Felly yn sicr gellir dweud Israel, y rhai fwyaf breintiedig, y mwyaf breintiedig o bob cenedl. Ond yna, allech chi ddadle bod Cymru yn dod yn ail agos. Dwi'n credu byddai unrhyw un yn dadlau a hynny yn hanes y byd, os i ni'n ystyried yr holl freintiau y mae Cymru wedi chael, yr holl ddiwygiadau, yr holl bregethwyr drost y canrifoedd, yr holl ddylanwad y mae'r wlad fechan hon wedi chael ar wledydd eraill ar draws y byd trwy anfon cenhadon ac yn y blaen. Ac yna, i ni hefyd yn gweld tebygrwydd arall. Tro ar ôl tro by'r Iddewon yn troi eu cefnau ar Dduw, ac beth y mae Cymru wedi wneud. Un ffordd o ddisgrifio yr hyn sydd wedi digwydd yn ein gwlad ni yw fod y wlad wedi troi cefn yn llwyr ar y Dduw. Nawr fe ddeliodd y Duw a'i bobl yr Iddewon drwy anfon barn, ac i ni'n darllen am sawl tro bod Duw yn barnu ei bobl. Wel, beth allwn ni ddweud sydd wedi digwydd i Gymru? Pa fath o eiriau byddwch chi'n defnyddio i ddisgrifio yr hyn i ni yn ei weld yng Nghymru? A oes yna farn arno ni? Wel, dwi'n yn gwybod os allwn ni ddadled o hwnna'n allwn. Mae'r sefyllfa yn dor calonus ac yn drychinebus. Ac felly, hoffwn ni edrych ar yr adnodau yma i weld beth fedrwn ni ddysgu. Yn gyntaf, hoffwn ni edrych ar y newyn sy'n cael ei ddisgrifio yma yna'r crwydro, ac yn olaf y derbyn o fendithion. Ond yn gyntaf, y newyn sydd yn cael ei ddisgrifio yma gan Amos. Adnod 11 eto. Ac ystyriwch, ydy'r adnod yma'n ddisgrifiad o Gymru? Byddwch chi'n gallu dadlen reit sicr. Wele, y mae dyddiau yn dyfod, medd yr arglwydd dduw, yr anfonaf newyn i'r tir, nid newyn am fara ac nid syched am ddwfr, ond am wrando geiriau yr arglwydd. Fydd yna newyn o wrando ar eiriau yr arglwydd. Felly yma ni'n gweld bod Duw trwy Amos ei broffwyd yn rhoi rhybudd i'r Iddewon, i'r bobl. Wele, chi'n gweld yn gyntaf, y rhybudd i wrando, dyna i chi air, i ddeffro pobl o'i trwmgwsg, ac mae mor anodd yn diwe i ddeffro pobl, nid o reidrwydd yn gorfforol o ran bod yn gysglyd, ond yn ysbrydol felly, i bobl ddeffro ac i cymeryd sylw. Faint sy'n cymryd sylw o'r unrhyw beth i ni'n dweud fan hyn? Pryn, petai ni'n edrych i weld faint o bobl o'r gynulleidfa sydd fan hyn, ac falle o'r rhai fydd yn gwrando ar y we, ac efallai rhai ymhen blynyddoedd fydd yn gwrando, faint o bobl sydd yn mynd i cymryd sylw o unrhyw beth i ni yn ei ddweud. Dyna'r trychineb, dyna i chi sefyllfa drist, ac dyna beth mae llawer i gapeli ffyddlon yn ei wynebu. I ni'n meddwl, i ni'n gweld fel Amos yn dweud wele, ac yn roedd o hwb i bobl i wrando ac i gymryd sylw, bod na rybudd yma. Ystyriwch yr hyn sydd gan Dduw i'w ddweud. Ond pryn ychydig iawn bydd yn ymateb i'r gwahoddiad yna i gymryd sylw. Ond mae Amos yn atgoffa'r bobl. Hyn oedd ganddyn nhw. O, dyna i chi freintiau.
Yr hyn y maen nhw yn ei fwynhau, roedd ganddyn nhw broffwydi yno. Yr oedd Amos yn un o lawer. Fe ddarparo Duw ei air iddynt. Nifer o broffwydi wedi bod. Dyna chi freintiau gawson nhw. I'r bobl yma, dath gair Duw trwy'r proffwydi. Mae ganddyn nhw yr ysgrythurau. Mae ganddyn nhw'r gorchmynion Duw. Yr ordeiniadau. Dynion a anfonwyd gan Dduw i egluro'r gorchmynion yma ac i esbonio yr hyn yr oedd Duw yn ei ddweud. Yr oedd Duw wedi anfon pregethwyr da i'r bobl, pregethwyr ffyddlon, a fyddai'n agor yr ysgrythurau yma i'r bobl. Dyna chi freintiau yma, mas atgoffa nhw hyn, ac yn dweud mae Duw wedi'ch breintio chi gyda llawer o fendithion. Dynion yn llawn Duw ac awdurdod ganddynt i gyhoeddi gair Duw. Ydych chi'n sylweddoli, mae'n dweud? Ydych chi'n sylweddoli breintiau i chi fel cenedl wedi gael, i chi wedi cael gair Duw, i chi wedi cael proffwydi yn nerth Duw i ddod i esbonio gair Duw i chi. O, chi wedi byw mewn cyfnod o ddigon, o fendith. Mae Duw wedi bod yn drigarog wrthynt, yn darparu ar ei cyfer. Ond a oeddynt wedi manteisio ar ei breintiau. A oeddynt yn gwerthfawrogi trigarau Duw a'i holl freintiau iddynt yn unigol ac hefyd fel cenedl. Chi'n ystyried yr holl freintiau gafodd y bobl ac eto i gyd dal i droi cefn ar air Duw ac ar ei weision. Ac mae yna rybydd iddynt yn cael ei rhoi fan hyn i dderbyn gair Duw, i dderbyn gweision yr arglwydd, i dderbyn i pregethu nhw. Yn rhoi rhybydd iddyn nhw, byddwch yn ildio, a newch chi ildio, a newch chi blygu i ewyllus Duw, i orchmynion Duw. Ond yn hytrach beth oedd yn digwydd, yr oeddent yn ei casau ac yn ei gwrthod. A mae Amos yn ei rhybuddio nhw, y daw dydd, ac hynny yn sydyn pan bydd bygythiadau Duw yn cael eu cyflawni. I chi wedi gwrthod gweision yr arglwydd, i chi wedi gwrthod neges Duw, i chi wedi gwrthod plygu'r glin i orchmynion Duw. Ac felly mae'r dydd yn agosau pan y daw bygythiadau Duw yn reality yn eich bywyd chi. Adnod 11, wele y mae Amos yn dweud, y mae dyddiau yn dyfod, maen nhw'n dod, meddwl arglwydd Duw, yr anfonaf newyn i'r tir, nid newyn am fara ac nid sychyd am ddofr, ond dyma'r newyn, fe fydd na newyn am wrando geiriau yr arglwydd. Fe ddaw newyn arnoch chi. Nawr, bydde Israel wedi bod yn eitha gyfarwydd ac yn gwybod beth yw newyn corfforol o fwyd a diod. Ond mae ceir disgrifiad o newyn fydd yn dinistrio cenedl. Does dim newyn gwaith gallwch chi ddadle. Nawr wrth gwrs, i chi'n gallu meddwl am y gwledydd yna, mae'n ddarluniau erchyll o weld newyn corfforol, deiarol. Mae'n beth ofnadw. Pan i chi'n gweld pobl yn mynd heb fwyd ac heb ddiod. Ond yr hyn mae'r ysgrythur yn disgrifio fe'n hyn yw gallai dadle mae hynny yn effeithio'r corff. A'r corff yn unig. Ac mor drychinebus yw fe ddaw marwolaeth o ganlyniad iddo fe. Ond marwolaeth corfforol yn unig yw canlyniad newyn oherwydd yr haul, neu beth bynnag yw neu rhyw afiechyd ar y tir. Ond dim ond marw'r corff yw canlyniad hynny. Ond y mae newyn o air Duw yn effeithio popeth. Yn effeithio'r enaid am dragwyddoldeb. Dyna chi wahaniaeth. Os ceir newyn ar y tir, mor erchyll yw mor ofnadw yw y mae newyn o air Duw yn dinistrio, nid yn unig y corff, ond yr enaid am holl dragwyddoldeb. Ac felly y mae Amos yn ei rybuddio nhw. I bod yn agosau at farn a fyddai yn ei hamddifadu o air Duw. Mae yna gyfnod yn mynd i ddod, mae'n dweud wrthyn nhw. Os i chi mynd i droi cefn ar air Duw, y bydd Duw yn troi cefn arnoch chi. Byddai Duw yn atal ei weision. Ni fyddai yn anfon proffwydi bellach i'r wlad. Byddai newyn llwyr o effeithiau gair Duw a phregethwyr a phroffwydi ffyddlon. Fyddwch chi wedi'ch amddifadu ohonyn nhw ac ni fydd yna ddynion yn cyhoeddi gair Duw a'r hyn sydd yn dod o ganlyniad i fendith o bregethu gair Duw. A dyna be ddigwyddodd. Fe rhybuddiodd Amos nhw ac fe ddigwyddodd e.
am ddifadwyd y bobl o'r holl freintiau yma. A fe ddath hyn pan glidwyd y bobl, adeg pan na chafwyd proffwydi na gair Duw i'w cysuron. Hefyd fe ddath yn ystod y cyfnod o dawelwch wedi Malachi a hyd at gyfnod Crist, blynyddoedd o ddifeithwch ac o dawelwch. Ond hefyd, chi'n gallu dweud, mae hwn yn cyfeirio at gyfnod y byddai'r Iddewon yn gwrthod Crist fel y Meseia ac yna cyfnodau sydd wedi parhau hyd heddiw. Onid yw'r Iddewon dal yn y tywyllwch ac dal i wrthod gair Duw ac onid nhw wedi cael ei amddifadu o fendithion yr Efengyl. Maen nhw dal i chwilio am y Meseia. Ewch i at yr Iddewon a po am bwy maen nhw'n chwilio? Maen nhw'n chwilio am y Meseia. Dyn nhw'n sylweddoli bod Crist wedi dod. Ac ers dyddiau Amos, i ni'n sôn am ei Duw wedi dod. Dyna i chi farn. A dyna rybydd cawson wele y mae dyddiau yn dyfod heb ddod eto. Maen nhw'n dod, medd yr arglwydd Dduw, yr anfonaf newyn i'r tir. Ac fe ddigwyddodd yn union fel dwedodd Amos. Fe ddath newyn o air Duw. Am ddifadwyd nhw o broffwydi ac o bregethwyr. Ond i chi'n gweld tebygrwydd, beth amdano ni fel cenedl yma yng Nghymru. Dyna gyfnodau sydd wedi bod yn ein hanes ni. Os ych chi'n gwybod hanes Cymru, darllenwch chi unrhyw lyfr am hanes Cymru, fe darllenwch chi am bregethwyr ac am bregethwyr ac am fwy o bregethwyr. Fe newch chi ddarllen am ddiwygiadau ar ôl diwygiadau ar ôl diwygiadau, am fendithion ar ben bendithion diri un ar ôl y llall. Mae'n gwlad ni yn dyst i hyn. Teithiwch chi drwy Gymru cyfan. Be welwch chi? Os ewch chi yn y car heddi ac i fyny'r gogledd, be welwch chi? Fe welwch chi fynyddoedd, fe welwch chi fryniau. Os ewch chi ar yr arfordir, fe welwch chi dreithau hyfryd. Nawr dyna be mae pobl yn dweud. Be maen nhw'n gweld? Siwr o fod maen nhw'n dechrau gyda defaid, fe welwch chi ddefaid, fe welwch chi fynyddoedd, ac os ewch chi'r ochrau, fe welwch chi foroedd, ac fe welwch chi gapeli. Siwr o fod dyna beth. Oedd e hefyd pyllau glo, ond dim bellach. Dyna'r darlun i chi'n cael o Gymru. Petai chi yn creu llun i roi darlun o'r hyn sy'n dod i'ch meddwl o Gymru, mi fydda'r pobl sydd yn ceisio neu hwyl am ein pennau, ni'n dweud defaid ym mhob man. Ac yn anghofio bod yna ddinas fawr yma yng Nghaerdydd, lle nad oes na defaid, nes bod chi'n mynd allan chydig bach tu fas. Ond yng Nghymru, fe welwch chi defaid. Yn mhob cae siwr o fod, fe welwch chi defaid. Fe welwch chi fynyddoedd mwyaf prydferth y byd. Fe welwch chi'r arfordir fwyaf rhyfeddol y byd. Ond hefyd, fe welwch chi gapel bob 5 munud siwr o fod. Fe edrwch chi ddim teithio'n bell heb weld capel ym mhob un pentref. Dwi ddim yn gwybod fy ffeithiau ddigon fan hyn, bydd fydd ddiddorol petai rhywun gallu dweud wrthai. A oes yna gapel ym mhob un pentref yng Nghymru. Hynny yw adeilad. Nid capel sy'n cael ei ddefnyddio, ond adeilad o gapel a gafodd ei ddefnyddio. Dwi ddim yn gwybod, ond mae'n edrych felly, a siwr o fod bydden nhw'n dod nôl a dweud, wel, mae yna fwy nag un ym mhob un pentre. Achos pa le bynnag yr ewch chi, fe welwch chi gapel ar ôl capel yn mhob man. Hyd yn oed, yng nghanol nunlle, ewch chi i ganol rhyw fynyddoedd, ac i chi'n bell o unrhyw bentre, fe welwch chi rhyw gapel wrth ymyl y lôn. Roedd yna gyfnod yn lle nad oedd angen teithio'n bell i glywed yr Efengyl. Faint o flynyddoedd yn ôl oedd hi? Dwi ddim yn siŵr, sicr canrif yn ôl, mi fyddech chi wedi gallu teithio ddim yn bell iawn, cyn bod chi'n clywed yr Efengyl. Ond yn agosach at nawr, ddim yn hir yn ôl, falle 30, 40 o flynyddoedd yn ôl, falle byddech chi wedi gallu teithio, ddim yn rhy hir, cyn bod chi wedi ffeindio eglwys ffyddlon. Ambell un, mi'n gwybod erbyn hynny oedd y dirywiad wedi digwydd, ond fyddech chi wedi ffeindio ambell i le lle roedd yr Efengyl yn cael ei bregethu ac yn reit ffyddlon. Bod llai o bregethwyr ffyddlon a chyfnod diwygiadau efallai, ond 30-40 blynyddoedd yn ôl. Ond beth sydd wedi digwydd? Bron iawn, gellir dweud, i fod wedi diflannu yn llwyr o wyneb y wlad. Bron iawn, gellir dweud, bod yr Efengyl wedi diflannu yn llwyr o Gymru. Bron iawn, ni ddim yn bell ohono fe. Ni'n gwybod am ein hanes ni, fe ddath athrawiaeth ryddfrydol i'r pwlpid.
A beth oedd hynny? Pobl oedd yn dweud, oedd yn gwadu popeth, pob athrawiaeth goruwch naturiol, roedden nhw'n gwadu fe, ac yna o'r pwlpit fe ddath i'r colegau, neu'r colegau i'r pwlpit, pa bynnag ffordd oedd hi, ac yna mi fydd oedd darlithwyr yn dweud, oedd chi, dyw'r gwirthiau yma ddim wedi digwydd, achos hwnna'n amhosibl, ddim yn credu yn y goruwch naturiol, yn dweud, does dim angen i chi cael eich ail-lenni fel mae'r rhai yn dweud, beth sydd angen i chi fod yn dda ac i fod yn garedig. Ond beth awn ni'n symud yn agosach at heddi, hyd yn oed y rhai a fi yn ffyddlon. Y pregethwyr hynny a fi oedd yn ffyddlon. Mae'n wedi cael ei temtio i ymuno'r byd trwy gyflwyno Cristnogaeth mwy derbyniol a mwy o symud iddo fe, mwy eang, mwy llac efalle, ddim mor llym, ddim mor eithafol. Cristnogaeth byddai'n ei pelio i'r genhedlaeth hon. Faint o bregethwyr, falle 20 mlynedd yn ôl, 30 falle, bydden ni wedi sefyll ochr yn ochr yn nhw. Ond erbyn heddi, yma nhw wedi dod â rhyw fath o ganu mwy ysgafn i mewn, mwy o symud, mwy o fandiau, mwy o fedolrwydd yn ei bywyd pob dydd, i ni'n gorfod newid gyda'r amser. Mae'n rhaid i ni. Sdim eisiau bod mor llym. Rhain oedd yn sefyll. Dynion a safodd, rhain, dyma'r trychineb, dyma'r dynion a safodd trwy'r frwydr fwyaf ffyrnig, gellir dweud, yn erbyn ar athrawiaeth ryddfrydol oedd yn gwadu popeth, ond falle gellir dweud oedd yna'n eitha rhwydd achos oedd nhw'n gwadu popeth. O, nhw'n sefyll bryd ni, ond nawr, be maen nhw'n neud nawr? Maen nhw wedi troi cefn yn llwyr. Byddwn ni'n gallu mynd ar hyd a lled y wlad ac edrych i weld ble mae'r rhain. O, oedd yn sefyll yn ffyddlon, a oedd yn pregethu yn y cynadleddoedd a cymanfaoedd a oed faon mawr yma. Ac nhw'n sefyll yn gadar yn coeddi'r Efengil. Be maen nhw'n neud nawr? Maen nhw'n addoli mewn ffordd bydol, maen nhw'n byw yn fydol, maen nhw wedi troi cefn ar yr Efengil ac ar y ffordd cywir o addoli Duw. Dynion a safodd, ac eto wedi ildio. Ond nid i ni'n gwynebu rhywbeth tebyg i be mae Amos yn disgrifio. Wele, mae y dyddiau yn dyfod medd yr arglwydd Dduw, yr anfonaf newyn i'r tir. Ond nid gellir disgrifio Cymru yn bod ni mewn newyn erchyll o air Duw. Ble mae gweision ffyddlon yr arglwydd bellach? Ble gellir clywed neu wrando ar yr Efengil yn cael ei ffregethu yn ffyddlon. Ac hynny yw, cael ei ffregethu yn ffyddlon yn cyd-fynd â'r holl athrawiaeth yr ysgrythyr o goblygiadau'r Efengil. Nid defnyddio termau am groes Crist ac ailenedigaeth a gallu defnyddio'r geiriau'n rhwydd yn llifodd ar y tafod. Ac yna'n byw bywyd o fedolrwydd ac addoliad o fedolrwydd. Dim math yna beth, achos Efengil ffals yw hynny. Ble mae'r gweision ffyddlon yr arglwydd? Lle gellir clywed y pregethu'n ffyddlon? A ble mae pobl ffyddlon yr arglwydd sy'n addoli Duw mewn ysbryd a gwirionedd ac yn y ffordd yma'r ysgrythyr yn ei ddweud? Ond nid yw ein gwlad fel yr Iddewon wedi troi cefn ar Dduw a'i weision. Ond nid yw y wlad wedi troi cefn ar weision yr arglwydd. Fel digwyddodd yn adeg Amos, yr oedd yr Iddewon yn troi cefn ar y proffwydi ac yna mae Duw yn rhybuddio nhw fe fyddai'n anfon newyn i'ch tir. Ond nid yw ein gwlad ni wedi gwneud ymdrech galed i cael gwared o unrhyw bregethwr yr Efengil. Maen nhw wedi tywelu nhw'n llwyr. Mae'r un drwg wedi peri fod gweision yr ychydig sydd ar ôl yn cael ei hanwybyddu, efallai ei dirmygu, llawer wedi cael ei taflu allan o'i capeli. I ni'n nabod rhain dydyn ni, sydd wedi cael ei taflu neu pobl sydd wedi mentro, wedi trio'i gorau glas i cael gwared ar weision yr arglwydd o'i capeli, mwyn dod ar rai falle mwy ifanc, mwy gyda'r oes, rhai sy'n mynd i gyflwyno pethau bach gwahanol. Gweision yr arglwydd yn cael ei gyhuddo o bob math o bethau. Dyna newyn sydd ar ein gwlad ni. Mae yna newyn o ddylanwad o halen a goleuni yn does. Diffyg pregethu gair Duw, diffyg gweision gair Duw, diffyg gweld plant Duw yn byw fel halen y ddeiar a goleuni. Ond nid yna beth yw Cristion i fod yn halen, yn cael dylanwad o buro o fewn cymdeithas, o fewn yr ysgolion, ein hysgolion ni.
O, na fydde petai Cristnogion yn blant yn yr ysgolion. Dychmygwch i'r dylanwad am bob un Cristion sydd yn ffyddlon yn yr ysgol ac yn byw yn bir. Dychmygwch y dylanwad o halen. Falle bod nhw'n cael amser caled, mi fydden nhw'n cael dylanwad o halen ar yr ysgol. Ond beth ni'n gweld? Dim Cristnogion, neu maen nhw'n dod o'na. Beth ni'n gweld yn ein swyddfeydd ni? Does dim Cristnogion yn y swyddfeydd, yn yr holl mannau. Ond petai na rieni, disgyblion, myfyrwyr, pobl yn gweithio yn y swyddfa, nyrsys a doctoriad yn yr ysbytai. Petai'r pobl yma yn mynd i ganol cymdeithas, ddim yn cydymffurfio yn y tafarnau a bethau felly. Wrth gwrs, ddim yn mynd i'r byd lle mae pethau brwnt o byd yn mynd yn ei blaen, ond yn mynd i'r gweithfeydd ac yn mynd i gymdeithas. Na ddylanwad o halen y ddeiar ac o leini mewn tywyllwch. Ond does dim llawer ar ôl, nag oes. O'r ychydig sydd yn proffesu fod yn Gristnogion, maen nhw'n ymuno mewn yn y bryntni y mae'r byd yn ei wneud. Dyna i chi newyn sydd yn ein gwlad ni. Bron iawn gellir dweud y mae yn ddiffeithwch llwyr yma yng Nghymru. Wel, gallwch chi symud ymlaen y crwydro. Adnod 12 ac 13, a hwy a grwydrant o fôr i fôr ac a wybiant o'r gogledd i'r dwyrain i geisio gair yr arglwydd ac nis cant. Y diwrnod hwnnw y gwyryfon glân a'r meibion ieuanc a ddiffoddant o syched. Dyna i chi rybydd. Sut ydyn ni'n ymateb? A fyddwn ni fel pobl Dduw yn anwybyddu, neu'n gyrru gweision yr arglwydd allan, gwrthod ei geiriau, ac yn gwrthod ildio'r hyn sy'n cael ei bregethu. Bron iawn gellir dweud bod yr efengil wedi diflannu o'n gwlad, bod na efengil newydd wedi dod i fewn, sydd yn cynnwys yr ysgamder a'r bydolrwydd yma, ond nid yr efengil sydd i'w chael yn yr ysgrythyr. Mae Amos yn sôn am gyfnod y byddai pobl yn chwilota am air Duw. O ganlyniad i'r newyn, mi fydd na gyfnod yn dod y bydd y bobl yn chwilio am air Duw, ond yn methu dod o hyd iddo. Byddant yn crwydro ar draws y wlad, yn crwydro a chwilio am weision i ddehongli gair Duw, ond ni fyddant yn gallu dod o hyd iddynt, gan na fyddant yn o mwyach pam i chi wedi cael gwared ar nhw. Doeddech chi ddim yn gwrando ar nhw pan oedden nhw yna, mi roeddech chi wedi erlyd nhw allan o'i capeli nhw, roeddech chi wedi parddio eu henwe nhw, oeddech chi wedi cyhuddo nhw o bob math o bethau, oeddech chi wedi mynnu cael eich bydolrwydd chi, ac felly does dim gweision ar ôl, does dim pregethwyr ffyddlon ar ôl. Nawr, i chi mynd i chwilio am rhywbeth. Roedd cyfnod pan oedd y digonedd ohonynt, ond nawr, i chi mynd i agosau at gyfnod o newyn ac o brynder llwyr. Byddant yn ceisio, ond eto ceisio yn y mannau anghywir. Dyna chi ddarlun Trienus sydd mor debyg i ni. Mae'r salmydd yn dweud yn Salm 74 adnod 9, ni welwn ein harwyddion, nid oes broffwyd mwy, nid oes gennym a wyr pa hyd. Does dim ar ôl. Ond nid dyna i chi ddisgrifiad yma o'n gwlad ni. Pwy ni'n gallu gofyn? Pwy sydd yn mynd i sefyll? Bod ambell i le, i ni dyma lle mae'r gwahaniaeth. Mae'r tebygrwydd yn amlwg, ond mae yna wahaniaeth, mae yna ambell i le yn ein gwlad y ceir yr efengil i ffrigethu. Mae yna ambell i le, ond diflannu yw y mannau yna. A cyn bo hir, os na fi Duw yn trigarhau wrthym, ni fydd tystiolaeth o efengil gair Duw ar ôl yma yng Nghymru. Nawr, mae'n rhaid chwilio, yn does na. Mae'n rhaid teithio. Blynyddoedd yn ôl, doedd dim angen i chi teithio. Mi roedd yr efengil siŵr o fod yn cael ei ffrigethu bron iawn yn ffyddlon ym mhob lle. Ond erbyn hyn, dros y ganrif diwetha a dros yr 20 mlynedd diwetha, mae'r dirywiad wedi bod yn rhyfeddol. Erbyn hyn, mae rhaid teithio mwyn cyrraedd man lle gellir clywed gair Duw yn ffyddlon. Mae rhai pobl, fydd rhaid nhw teithio oriau, gallu dweud. Bydden yna rhai pobl yn dweud, pa hawl sydd chi dweud na, mae yna lefydd bach yn dod fan hyn fan draw, ond i ni'n sôn am yr efengil sydd fan hyn, nid bydolrwydd, nid defnyddio'r termau efengylaidd, ond yn ffyddlon drwyddi draw. Ble maen nhw? Mae'r byd, fel petai yn ceisio rhywbeth yn dydyn nhw, maen nhw'n chwilio am rhywbeth, maen nhw'n chwilio am atebion.
Ac dyna beth ni'n gweld yn ein gwlad ni o ran y byd, y di-grefydd. Llawer yn ceisio ar ddim yn gwybod hynny. Ni'n darllen yn ddiweddar am ryw seren y byd chwaraeon, ac yr oedd hi wedi ymddeo. Ac yn dweud oedd hi ddim yn gallu ymdopi a bywyd wedi ymddeo. Oedd rhaid iddi anwybyddu popeth o'r maes chwaraeon yr oedd hi'n arbenigo yna fe, achos oedd e'n gormod o loes calon iddi. Achos oedd yn atgoffa hi o'r cyfnodau o'r clod a'r sylw pa mor dda oedd hi. Ac felly ar ôl y cyfnod yna o fod yn berson normal fel chi a fi, a goffa byw o bob dydd, oedd hi'n ddim gallu ymdopi, oedd rhaid cael pwrpas i fywyd, oedd rhaid cael pwrpas i fyw, oedd rhaid iddi gallu llwyddo i wneud rhywbeth, os nad oedd hi ddim yn mynd i fod yn hapus ei byd, os nad oedd hi yn mynd i rhywbeth arall. A felly be nath hi? Fe nath hi ddechrau rhyw faes chwaraeon gwahanol, rhywbeth oedd hi'n gallu ymdopi yn gorfforol ag e. Doedd hi ddim yn gallu ymdopi â bywyd ond i bai am hynny. Dyna yw y byd. Maen nhw'n chwilio am rhywbeth i lenwi pwrpas i bydolaeth ar y ddeiar, ac mae llawer yn gorfod llwyddo, cael y clod. Ond dyn nhw ddim yn gwybod pa le i chwilio'n iawn. Petai nhw'n sylwi mai rhywbeth fel crefydd yw'r ateb. Petai nhw yn sylweddoli, mae nid chwaraeon yw'r ateb, neu gwleidyddiaeth, neu beth bynnag, neu gwaith. Petai nhw'n meddwl, falle bod yr ateb i bwrpas bywyd o fewn crefydd. Ac felly fydden nhw'n mynd i chwilio am yr ateb yna. Broblem sydd yng Nghymru yw, fydden nhw'n mynd i chwilio yn y llefydd anghywir. Y mannau lle na cheir yr efengil. Os oes unrhyw un ac yma'r byd yn llawn o bobl sy'n chwilio am ateb i bwrpas bywyd ac ateb i broblemau bywyd, a maen nhw'n chwilio am rhywbeth, mae pob un yn chwilio am rhywbeth, ond y broblem yw maen nhw'n chwilio am y mannau anghywir. Ond os oes na rhai o'r diwedd yn meddwl mai nid ateb i'r problemau yma yw gwaith neu teulu neu chwaraeon neu clod neu beth bynnag yw e, a maen nhw'n meddwl falle mai crefydd yw e, dwi'n siŵr bod yna rhyw ateb o fewn crefydd. Be maen nhw'n mynd i wneud? Maen nhw'n mynd i fynd i'r capeli a maen nhw'n mynd i chwilio am yr ateb o fewn y capeli. Ond y broblem yw, dyw'r efengil ddim yn cael ei ffregethu yn y capeli. Efallai fe gewn nhw glywed pregethwr yn sôn am foesau ac am weithredoedd da a sut i helpu'r llai ffodus. Ac efallai bydden nhw'n mwynhau gwrando, ac siwr y fod bydden nhw'n dda iawn ac yn broffesiynol yn ei pregethu nhw, ac mi fydden nhw'n cadw sylw'r bobl, ac mi fydda'r pobl yn mynd o'n teimlo'n reit hapus. O, na neis oedd bod yna, fe fyddai'n ceisio helpu'r tlawd ychydig bach mwy sydd yn beth da ac yn beth cywir. Ac yna fydden nhw'n mynd yn ôl i'w bywyd nhw a fydd y gwacter dal yno. Ar ôl helpu'r tlawd, fydden nhw'n sylweddoli, dydw i dal ddim yn teimlo unrhyw heddwch. Dwi ddim yn rhoi'r atebion i mi. Dwi ddim yn bodloni y newyn yma, neu fel mae'r adnod 13 yn disgrifio, syched yma. Dwi ddim yn lleddfu'r syched yma. Maen nhw wedi mynd i'r capeli efallai o'r diwedd, maen nhw wedi trio chwaraeon, maen nhw wedi trio gwleidyddiaeth, maen nhw wedi trio gwaith, maen nhw wedi trio y teulu, pob peth, popeth sydd yn ddigon da yn ei lle, yn y man cywir, falle lawr fyna i fodloni ni am gyfnod, ond maen nhw wedi trio y pethau hynny, ond dwi ddim yn wir roi pwrpas i fywyd, a roi ateb i fywyd, ac felly maen nhw'n mynd i'r capeli. Maen nhw'n ffeindio, dyw hwnna ddim yn lleddfu'r syched. Diwrnod hwnnw y gwirafon glân a'r meibion ifanc a ddifoddant fydden nhw'n llewygu o syched. Fydd e ddim yn ei bodloni nhw. Fydd y syched ddim yn cael ei leddfu. Fydden nhw'n chwilio am bob math o lefydd. Ond fydd dim un yn lleddfu'r syched yma. Mae falle bod yna rhywun yn gwrando sydd wedi trio pob dim. Falle eich bod chi wedi crwydro'r byd. Ond nid yw hwnna'n rhywbeth poblogaidd dyddiau yma. Os mynd i'r ysgol, falle mynd i'r coleg, falle wedyn blwyddyn mas yn crwydro'r byd, dod i chwilio am atebion, dod i nabod fy hun yn well. Dyna'r math o eiriau mae pobl yn defnyddio. Maen nhw'n crwydro yn arbrofi, pob math o bethau maen nhw'n arbrofi. Falle arbrofi crefyddau, mae'n arberu'r undodau. Falle bod nhw'n gweld rhyw fath o grefydd y byd ar aroglau yma, a'r ffordd maen nhw'n eistedd ac yn myfyrio ac yn meddwl, o, dyw hwnna'n help? A maen nhw'n trio fe am gyfnod, a maen nhw'n myfyrio, maen nhw'n dysgu sut i eistedd yn iawn ac ymlacio'r corff, a bod yna'n rhyw brofiad ysbrydol iddyn nhw. Ac yna maen nhw'n crwydro'r byd ac yn arbrofi ar holl beth yma, ac yn gobeithio bod hwnna'n mynd i leddfu'r syched yma sydd anyn nhw. Ond be maen nhw'n ffeindio yw, maen nhw'n dal yn sychedig. Does dim wedi lleddfu'r syched yma.
A hyn ddysgwn yng ngair Duw yw, ni fydd dim byd yn lleddfu syched chwaith. Tristwch ein gwlad, gallwn deithio o gapel i gapel. Ceisio a oes yna w'r ffyddlon i bregethu gair Duw yma. A oes yna un o weision yr arglwydd gall agor gair Duw i ni. Dyna tristwch ein gwlad ni, pryn yw'r mannau, lle ceir yr efengil i ffregethu. I ni wedi llwyddo gyrru'r cyfan i ffwrdd, neu wedi llwyddo i berswadio iddyn nhw gyd yn ffurfio. Hyd yn oed y rhai sydd yn proffesu fod yn blant Duw, maent wedi gyrru gweision Duw i ffwrdd. Chyfo petai chi'n mynd o gapel i gapel. Petai ni nawr yn mynd yn y car ac yn mynd ar hyd y pentrefi ac yn mynd o un capel i'r llall ac yn trio'r drysau. Be byddwch chi'n ffeindio? Byddwch chi'n mynd ac yn agor y drws. Mae wedi gloi. Petai chi'n mynd y sil nesaf, mae wedi gloi. Wedi mynd y pentre nesaf. Be fyddwch chi'n ffeindio? Mi fyddwch chi'n ffeindio nid yn unig bod y drws wedi chloi, ond yma yna bren ar draws y ffenestri. Mae'r ffenestri wedi cael ei torri ers blynyddoedd, ers 20 o flynyddoedd, mae'r plant wedi taflu cerrig ac maen nhw wedi torri'r ffenestri. Ac felly mae'r capeli wedi cau gyda'r ffenestri wedi llenwi. Ambell i gapel, fyddwch chi'n mynd i bentre arall, fyddwch chi'n ffeindio capel, mae'r adeilad hon wedi hatgyweirio, ond mae'n edrych yn ysblenydd, mae wedi cael ei lanhau, mae'r garreg yn sgleinio, mae'n brydferth, mae'r ffenestri yn newid, mae'r drysau yna, mae'n reolau yn does ar adeiladau hanesyddol hynafol, ac i chi ddim yn cael newid y drysau, chi ddim yn cael newid y ffenestri, felly maen nhw wedi rhoi lot o arian i gadw'r hen fath o ffenest, ond beth sydd tu fewn i'r capel? Mae'n oriel gelf. Mae'n oriel gelf, a mae yna peintiau a lluniau a darluniau ar hyd y waliau i gyd, a lle chi eistedd lawr a mwynhau'r goleadau ar y lluniau. Mae'r capel bellach yn oriel gelf, neu un arall lawr i'ch chi pentre nesaf, mae yna gapel wedi gau eto. Ewch i'r pentre nesaf, capel arall wedi gau. Ewch i'r pentre nesaf, mae hon wedi atgyweirio, ond tro yma, mae nawr yn dibwyta. Ysblenydd, sawl seren, ac mae'r bwyd yn grand, costio lot, ac i chi gallu mynd mewn, a chi'n eistedd yn y capel, ffenestri prydfer, a'r hael yn tywynnu trwy'r ffenestri lliw, ac mae'r bwyd yn enflasus iawn, yna chi'n mynd i'r pentre nesaf, i'r stryd nesaf efallai, a mae yna gapel arall na, a mae hwnna'n weddol wedi cael ei chadw, ond chi'n mynd mewn trwy drysau beth yw ystordi carped. Carpedi diri wedi rolio ar hyd y lloriau. Ac yna, chi'n mynd ar eich taith, a chi'n mynd o un pentre llall, a chi ddim yn gallu ffeindio capel, a mae'r drysau'r agor, ond yn sydyn iawn, rhyw fore sil, chi'n mynd i'r pentre drws nesaf, chi'n agor y drws, mae ar agor, ac mae yna sŵn rhyw ganu yno. Ond ychydig, falle 5 neu 6 o hen bobl yno, yn eistedd yno yn y gynulleidfa. Ond does dim pregethwr yna, maen nhw'n canu am yna, mae rhywun, falle bydd yna rhywun yn ei rhyw ddarlleniad a gweddi a ffwrdd nhw i cael eu cynio, a maen nhw wedi bod i'r capel. Dyna cyflwr Cymru, dyna beth yw, dyna safod, dyna beth sydd wedi digwydd i Gymru. Yna, efallai bod chi'n cario ymlaen ar eich taith, a chi'n mynd chydig o filltiroedd, ac chi'n gweld capel arall, a mae'r drysau'r agor tro yma, ac mae yna gynulleidfa, ond eto un fach, falle 9 neu 10 tro yma, a tro yma, mae yna bregethwr yn y pwlpid. Ond does dim neges ganddo fe. Dyma beth sy'n gyffredin, o'r ychydig capeli sydd dal ar agor, o'r ychydig sydd yn gallu cael pregethwr, ac o'r pregethwyr hynny, does dim neges dyn nhw ar wahân i neges o foesoldeb. Does dim efengil yno. Dim ond yn dweud yr hyn mae'r rhieni a'r ysgolion yn dweud o'r plant ar sut i fod yn dda. Pryn iawn y mannau ffyddlon bellach. Falle chi'n cario ymlaen ar eich taith. Ac o'r ychydig llefydd, fyddwch chi'n ffeindio drysau'r agor. Mae'r ffenestri wedi hatgyweirio, ac mae yna dipyn o 30, 40, falle 50. A mae yna fand fan hyn. Mae yna bobl ifanc fan hyn, mae yna bobl yn dawnsio fan hyn, mae nhw'n canu caneuon. Mae'r pregethwr yn dod wedi gwisgo'n reit llac yn ei jeans a'i crysau tŷ, mwyn fod yn un o'r bobl. So ni eisiau fod yn wahanol, nag ni ddim eisiau edrych yn posh, ni ddim eisiau edrych fel bethau ni dangos yn hun mewn siwt. Ac felly ni'n dod fel bethau ni'n mynd i'r traeth, achos stem eisiau fod yn barchus yn hir arglwydd, ac felly ni'n dod ac ni'n cael oedfa fach, a ni'n cael lot fawr o hwyl yn ein hoedfa ni, ac ni'n cael lot o ganu, a wedyn mae neges fach, a does dim neges llawn ar gyhoeddi, falle bydd sôn am Grist ac bod na fywyd yn Grist, ond fi ddim sôn am bechod a beth yw wedi feirwch, ond falle bydd na cyffwrdd arno fe, ond bydd yn dweud, os ych chi'n dod
dod at Grist, sdim eisiau newid eich ffordd. Fe gewch chi fyw fel y mynwch chi. Fe gewch chi fynd allan ag yfed. Fe gewch chi gyd fyw. Fe gewch chi fynd i'r cyngherddau lle mae geiriau llawn anfoesoldeb. Does dim ot. Cyn bellai bod chi'n dod at Grist. A mae rhai o'r rheini yng Nghymru hefyd. Ychydig iawn o llefydd sydd yng Nghymru y byddwch chi'n gallu agor y drysau ar y sil. Ac y bydd yr efengil yn cael ei ffrigethu. Ac y bydd yr addoliad yn cael ei wneud mewn ofn a dychryn gerbron Duw. Wel, yn olaf, y derbyn, y diwrnod hwnnw y gwirafon glân a'r meibion ieuanc a ddiffoddant o syched. Dyna chi ddarlun trienus. Darlun cenedl heb efengil, heb bregethwyr gair y Duw. Cenedl heb halen i'w ffuro, heb o leini i oleio'r llwybr ac i ddangos y ffordd. Dyma chi ddarlun o Gymru. Ond yna, i'r gwrthwyneb i'r adnod yma, i'r sawl fydd yn ceisio yn ofer, yn ceisio yn y mannau anghywir, y ceisio bodloni gwactau trwy nerth ei hunan a thrwy ei cyfiawnder ei hunan. I ni'n gweld falle y gwrthwyneb, yr gobaith yma sydd fyny. Matthew 5:6, gwyn neu byd yr rhai sydd arnynt newyn a syched am gyfiawnder. Cynnes hwy a ddiwellir. Yr oedd rhai yn ceisio ac yn sychedu ac yn llewygu gan nad oedd efengil ar eu cyfer nhw. Doedd neb i'w cysuro nhw. Yr oedden nhw wedi llwyddo cael gwared ar y cyfan. Dyna be mae Cymru wedi wneud yn ein gwlad ni. Yma nhw wedi cael gwared ar y gweision ffyddlon. Ar ychydig sydd ar ôl, bydden nhw'n cael eu herlyd allan o'r wlad cyn i ni droi rownd. Os nad yw Duw yn trigarhau trwy tywalled yr Ysbryd Glân, fy'r ychydig llon llaw sydd ar ôl yn cael ei gyrru allan, fy nhw wedi cael ei parddio fod yn galed, a fod yn greulon, a fod yn gwrandewch ar nhw. Gwrandewch ar y bregeth hon. Dyna math o berson yw e. Sa'n eisiau pobl fel yna, ac ewch yn o yma, a bydden nhw'n cael gwared o nhw. Fydd e ddim yn hir, 5 mlynedd falle, 10 mlynedd ar y mwyaf. Os na fi Duw yn ymweld â ni fel pobl unwaith eto, dwi ddim yn gallu gweld unrhyw gapel ffyddlon ymhen 10 mlynedd o nawr. Ac mi fydd pobl yn chwilio am ateb. Mi fydden nhw yn y gweilodion. Mi fydden nhw heb unrhyw ddylanwad gair Duw. Mi fydden nhw heb unrhyw ddylanwad halen. Fydd y bryntni yn gweithygu, fydd yr anfoesoldeb yn fwy rhemp nag yw e nawr. Ac fydd y wlad ar ei gliniau. Ac falle bydd yna rai yn chwilio am ateb. Ond fydden nhw'n gallu ffeindio rai pam nhw'n cael gwared ar y cyfan. Ond mae yna obaith. Dydyn ni ddim cweit wedi cyrraedd y man lle nad oes na unrhyw dystiolaeth bellach. Ac yma yna obaith o'r syched a berodd i'r iddewon i lewygu, i'r gwirafon a'r meibion ianc i lewygu o syched. Yna mae gyda ni'r gobaith yma Matthew 5, gwyn neu byd, y rhai sydd arnynt newyn a syched am gyfiawnder, canes beth, hwy a ddiwellir, fe'i bodlonir nhw. A oes na rhywun sydd wedi bod yn chwilio ac yn ceisio. Efallai ar y cychwyn ceisio rhywbeth ansicr beth o'ch chi'n ceisio, ond o'ch chi'n ceisio atebion o leia. Ond yna i chi wedi dod i weld bod angen ceisio yr un sydd yn fwy na chi. Chi wedi dod i glywed rhywbeth am yr efengil, yr un anfonwyd gan Dduw i ddelio a'ch cyflwr. Efallai bod chi wedi clywed rhywbeth. Efallai hyd yn oed wedi bod dros y wlad, dros y byd, hyd yn oed yn chwilio. Ond trwy ras Duw, o'r diwedd, chi wedi dod i geisio yr un gall leddfu. Gwlad a gafodd ei fendithio gymaint. A ydych chi wedi dod i'r man i chi'n dyheu am clywed am un, nid eich cyfiawnder chi, ond un sydd yn fwy na'ch cyfiawnder chi. Falle bod chi wedi trio dyrchafu'ch cyfiawnder eich hunan, ond chi wedi gweld dyw e ddim yn bodloni'r syched. Ond yr anfonwyd un gan Dduw o'r nefoedd. Dyna fydde Amos. A'r holl broffwydi wedi bregethu, ond a wrthodwyd gan y bobl, fod Duw yn mynd i anfon ei fab, un a fyddai yn cyflawni'r holl gyfraith yn ein lle ni ac ein mwyn ni, soniant am yr un a fyddai'n cymeryd ein cosb arno ei hun yn ein lle ac ein mwyn. Dyna beth oedd y proffwydi yn sôn amdano, bod yna un yn mynd i ddod, a oedd yn mynd i fedru delio'n holl broblemau ni, a'n holl bechodau ni, a'n holl bryntni ni, ac yn cynnig ei gyfiawnder i ni. Ond fe wrthododd yr iddewon hwn, ac maen nhw dal i wrthod hyd heddi. A dyna mae Cymru wedi ei wneud, a dal i wneud.
Ond efallai bod na rhywun yn ceisio yr un a ddyrchefur I fyny gan broffwydi pregethwyr ffyddlon dros y blynyddoedd. Ac mor bryn yw hyn heddiw, trwy ras Duw mae rhai yn dal I gyhoeddi newyddion da yma yn ein gwlad. Mae yna rai. Dim llawer, ond mae yna rai. Ac mae'n gyfrifoldeb arno ni weddio trostynt, lle bynnag ymaint yn ein gwlad ni bellach, yn gwynebu pob math o frwydrau, y byddant yn cael y nerth I gyhoeddi gair Duw. Ac falle bydd na rywun heno yma yn ffeindio'i traed yn cerdded ar hyd lonydd ac rywsut tu hwnt i'w disgrifio trwy ras anorchfygol. Maen nhw'n methu peidio a mynd at gapel lle mae gair Duw yn cael ei ffrigethu. Ac falle trwy'r baich sydd ar ei heneidau nhw, a'r cwestiynau, a'r chwilio, a'r syched yma, ac maen nhw ar fi'n llywegu. Mae yna wrth chwilota yn ein gwlad ni. Falle heno yma bydd na rywun yn dod ac yn gwrando ac yn mynd I oedfa ac yn ffeindio clywed am yr un a fi byw bywyd perffaith yn ei lle nhw, ac am un a fi farw ar ei groes yn ei lle nhw, ac am un sydd yn cymryd y gosb yn ei lle nhw, ac yr un sydd wedi cynnig maddau'r holl bechodau ac I roi bywyd tragwyddol iddyn nhw. Ac yna maen nhw ar ôl y chwilio yma yn clywed yr efengil yn yr ychydig mannau sydd ar ôl. Ond gobeith yw y byddwch chi, os ydych chi yn ceisio heddi, yn dod at hwn, yr un a fi farw trosoch chi. Achos yr addewid yw hyn, gwyn ei byd, y rhai sydd arnynt newyn a syched am cyfiawnder Crist, canis hwy a ddiwellir, fe fyddwch chi'n cael eich bodloni. Mwy na mae unrhyw beth mae'r byd yn gallu wneud. Nid oes gwrthodiad i'r sawl a ddaw at o ef, y rhai sydd yn dod â euogrwydd pechod yn ceisio cyfiawnder Crist, fe gewch chi groeso, fe caiff eich syched ei fodloni. O na fyddai Duw yn trigarhau wrth ein gwlad unwaith eto. O na fyddai y bobl yn cymeryd sylw o'r rhybydd. Mae'n rhybydd yn diwedd. Fe all newyn hyd yn oed gwaith nac sydd yma'n barod dod. Fe all y gair ddiflannu'n llwyr yn gwlad. Fe all Duw barnu ac fi fydda fe'n gwbl deg I wneud hynny. Ond y byddwn ni'n gweddio na fydd e'n troi cefn yn llwyr. Na fydd Duw yn troi cefn arnom ni, ac os felly, o na fyddwch chi yn llwyr troi cefn arno ef, y byddwch chi yn troi yn ôl ato, y byddwch chi yn edifarhau, yn cyffesu'ch pechod ger I fron, ac yn gofyn am yr hodd o ffydd I gredu, ac I bwyso yn llwyr ar yr holl addewidion sydd yng Nghrist, ei fod yn golchi'r cyfan I ffwrdd, a'i fod yn rhoi bywyd tragwyddol I chi. Wel, pa beth awnewch chi yn y dyddiau blin yma? Y peth cyntaf sydd eisiau chi wneud yw I ddod at Grist, yr un sydd yn gallu lleddfu'r syched yma, yn gallu rhoi o'i gyfiawnder. Ac wedi chi ddod, y byddwch chi'n gweddio bydd Duw yn trigarhau wrthyn ni, ac y bydd diwedd ar y newyn ofnadw yma sydd wedi dod drost ein gwlad ni. Gadewch I ni weddio. O Dduw, I ni yn diolch I ti am dy rybuddion di, I ni yn diolch I ti am yr efengil, yn diolch I ti am yr ychydig gweision sydd dal ar ôl yn ein gwlad ni, yn pregethu dy air, ac I ni yn ei cyflwyno nhw nawr I ti, wrth iddyn baratoi at ei hoedfa nos. I ni yn gweddio bydde di yn rhoi awdurdod o ddifri, ac nerth yr ysbryd glân, ac y bydd y law di yn gweithio'n rymus unwaith eto yn ein gwlad ni, ac y bydd na rai yn chwilio, ond o Dduw wrth chwilio, y byddant yn dod o hyd i'r man, lle byddant yn cael clywed am dy fab a'n gwaredwr ni, yr arglwydd Iesu Grist. Felly tyrd a trigarha unwaith eto wrthym ni fel gwlad ac fel pobl. I ni'n gofyn hyn o trwy enw ac eiddiad ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Gadewch I ni orffen i'n gwasanaeth drwy ganu'r emyn rhif 365 a 365. Mae'r gwaed a redodd ar y groes o oes I oes i'w gofio, rhifyr yw tragwyddoldeb llawn I ddweud yn iawn amdano. 365, gewn ni sefyll i'w chanu.
A nawr bydde di ras i'n harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân fod gyda chwi o'r hyd byth. Amen.